facciamo intanto la SC normale con Nicolas Morani che si è classificato terzo. Secondo classificato nella SC è Gabriele Donato. E il primo classificato della SC è Alberto Pegoraro. Sì, sì, assolutamente sì. Guardatemi! Guardatelo, bravi! Dai, non è morto gatto! E adesso siamo alla